Me sirtou nou bann militant, militan, bienveni a sa kongre la. Les mo dir enn gran mersi a zot tou ki prezan la pou selebre ansam nou 30em laniverser di parti. E mo dir, nou prezant nou eskiz pou bann kamarad ki pa finn gagn plas alinteryer, bann kamarad ki dan atrium e enn parti bann kamarad ki'nn res deor. Mersi a Sir Anerood Jugnauth ki prezan parmi nou azordi e ki ankor enn fwa li finn demontre ki li enn dimoun ki pou kontigne sakrifie li dan lintere sa pei la e dan lintere sa popilasion la avan tou. Mersi a kamarad Paul Bérenger. E mo dir, li fer mwa personelman enn gran plezir. Kamarad Paul Bérenger, se enn konbatan, lider istorik, enn ansiklopedi an limem, e ki li osi, li finn trouve ki met pei devan, met lintere lapopilasion avan tou. Paul ek Anerood, a sak fwa ki zot inn ansam, e la inn fer remake, zot finn touzour inspir tou bann militan de zot devouman e de zot kouraz. Mo dir zot tou isi prezan, anou deboute e anou salie sa de zean, Sir Anerood Jugnauth ek Paul Bérenger, kouma bizin. E nou dir zot mersi boukou, parski pli ke zame, lepei bizin zot. Bann kamarad militan, nou tou boulverse e nou bizin dir lepei an dey zordi parski nou pe trouve. Mo pa pou repet seki inn deza dir avan mwa. Skandal lor skandal, frod, koripsion, lindistri kokin ki'nn devlope, lamafia travayis ki finn akapar partou, pouvwar dan zot lame, ena dimoun panse zot kapav fer seki zot anvi. Nou finn trouv ka Hamilton, ka MITD, ziska ler ankor pe fer sinema. Ou realize, ena dimoun ki akize, ena dimoun ki'nn partisip dan bann aksion kriminel, ziska ler lapolis napa ankor interoz zot. Zordi, lakoz pouvwar dan zot lame, zot krwar zot kapav aste konsians dimoun. Nou finn trouve dan ka Jeannot, ki manier inn rod servi larzan pou fer dimoun sanz lanket, inn mem amenn boutey sanpagn pou fer selebrasion. Kan nou get nou bann institision, tou bann institision pe pouri zordi, a koumanse par l'ICAC, CCID, MBC, Tertiary Education Commission, e la mo pa kone ki biblo zot inn al gagne depi deor, deza pe koumans ena bann dout lor li. Mem zidisier napa fini epargne. Nou konn skandal kot de sekreter ziz inplike. E la, kan nou pe koz lazistis, nou pe koz meritokrasi dan sa pei la, ou trouv ki dimoun ierarsikman ti bizin fer actingship, napa gagn so sans. Be nou, nou pou al dimann lazistis devan lakour, alor ki dan zidisier mem, nou pe trouv enn sertenn linzistis. Nou kone ki manier Navin Ramgoolam, makiavelik, ki manier inn servi sa bann institision la pou persekit sirtou bann ki dan lopozision, sirtou bann dimoun ki napa partaz enn mem lopinion ki li. Dan leka de MedPoint, laprev inn fer, kamarad Maya Numanji ki ti akize, azordi DPP inn dir ki napena absoliman okenn case. O nivo sosial, mo bien, bien inkie, parski se enn degradasion, enn deteriorasion inkrwayab. Kan nou get ki manier ladrog pe fer ravaz, nou'nn vinn nimero 1 sanpion dan trafik ladrog dan Lafrik. Nou trouv koneksion ant mafia ladrog ek bann dimoun pros ek pouvwar. Nou dimann komision danket a Premie Minis, li refiz done. Dan ki lintere li pe azir? Kan nou konn sirtou konba ki Sir Anerood Jugnauth finn amene kont mafia ladrog, ki manier ti'nn kas lerin mafia dan lepase. Linsekirite, law and order, ki manier pe deteriore, me ziska ti pe rod amenn mafia ris pou fer trafik zarm dan nou ti lil Moris. E dan tousala, kan ou rod komiser de polis, mo krwar ena dimoun pa mem kone kisannla ki komiser de polis dan sa pei la. Zame ou tann li. Pourtan, li enn pos konstitisionel, li ena enn rol inportan, kapital pou zwe. Me tousala manipile, maniganse. E kan nou get sitiasion ekonomik, bann kamarad avan mwa inn koze lor lamizer, ki manier sa pei la pe apovri de zour an zour. Ki manier zordi, kan nou get ki sitiasion dan sak sekter, dan sak fami, li vreman dezolan. Kan nou desann lor terin, nou al konstate de vizu. Lakoz sa ki mo dir, nou, o nivo MSM, nou pe amenn enn refleksion depi lontan. Nou pe kontigne dan nou travay pou ki, an tenan kont de sitiasion kot nou ete azordi, nou vinn avek enn plan, biensir avek enn bann lide ki nou pou bizin kontigne diskite, parski dan le program ki pou ena li pou le program du remake. Me nou le, kouma nou fer dan lepase, nou le kontigne amenn bann nouvo lide. Enn plan a sis vole konsernan ledikasion, lasante, lozman, enn lasistans direk a bann dimoun lepli demini e sirtou lempowerment. Nou napa kapav pretann zordi ki nou enn pei modern. Kan gouvernman pe dir ou li pe amenn modernite, nou trouv sa kalite tristes lor figir bann Morisien. Lekonomi dan leral. Lepep, lanasion zordi, nou dwa preske 215 miliar roupi. Nou'nn depas labar de 60 000 somer. Moral de bann operater ekonomik o pli ba de nou listwar. Napa ena linvestisman. Sitiasion pe deteryore o nivo bidze sak fami. E sekter prive mem dir, napa ena okenn inovasion, napa ena enn sans de direksion, napa ena leadership dan sa pei la. Avek nou, kouma nou'nn fer e kouma nou'nn prouve dan lepase, mo pa pou repet seki bann kamarad finn mansione, ki manier Navin Ramgoolam ti'nn trangle laklas mwayenn, bann planter, bann elver, bann peser. Me sertennman, zot pou kapav kont lor nou pou nou remedie. Kouma nou'nn fer, kouma nou ti promet, bann diferan tax ki ti vinn enn fardo pou lepep. Zordi, gran koze Parti Travayis, se demokratizasion lekonomi. Me nou kone, enn kote, zot anrisi zis enn sel klik ki pros avek zot. Lor la, zot amenn bann koze kominal, zot defann sertenn zot bann pion, me anplis Navin Ramgoolam, atraver so bann diskour, sarbon nwar, sarbon blan, etsetera, ou trouve ki manier dan prosenn eleksion, ki kalite zot stratezi pou ete. Lakoz sa, mo dir dimoun, vre demokratizasion lekonomi, se MSM, MMM ki finn amene dan lepase. Atraver konbien lexanp, e se sertennman MSM, MMM dan lavenir ki pou al kontigne. Mo dir a lapopilasion, nou bizin fer bien atansion. Nou ena enn Premie Minis ki extrememan danzere. Nou demokrasi menase. E la, dernie an dat, avek sa nouvo kart didantite, lefe ki pe bizin pran lanprint de sak sitwayin, pe al pran foto biometrik, pe al met sa dan enn bank de done, an limem, li konstitie enn gran danze. Sirtou kan nou kone ki nou ena enn tiran. Nou kone ki manier Navin Ramgoolam regne par laper, ki manier li servi bann institision e ki manier li kapav servi sa bann done la pou piez bann opozan e bann sitwayin de nou pei. Lakoz sa ki mwa mo pe amenn enn konba. Nou dan Remake ansam, nou pe amenn enn konba ki nou pa dakor ki bizin pran lanprint dizital, ki bizin pran foto biometrik e met sa dan enn bank de done. Deza nou'nn gagn enn premie viktwar, parski dan lakour, zot inn bizin an katriem vites al pas lalwa lavey ki ekout case. Deza nou kone ki napa ena okenn obligasion pou sak Morisien al donn so lanprint dizital, al tir so nouvo kart didantite ziska septam de lane prosenn. E nou finn fini rant enn main case avek kamarad Ivan Collendavelloo, kamarad Roshi Bhadain. E mo pena okenn dout ki pou gagn priyorite pou ekout sa case la devan Lakour Siprem. E nou ava gagn enn zizman ase vit, e lerla dimoun kapav azir an konsekans.